Дзӕуджыхъӕуы Весенняя уынджы фӕндаджы цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ацы объект арӕзтад 2002 азы ӕппӕты егъаудӕр у. Фӕндаджы уаццаджы ӕрмӕст йӕ уӕлцъар нӕ раивтой, Цоколайы-фырты номӕй Дзусты инӕлары уынджы онг фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Афтӕмӕй фӕндаггон ӕдасдзинад фӕндаджы ацы хайы фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Асфальты бӕрзӕнд у дыууын сантиметры. Уый руаджы фӕндаг эксплуатацийы фылдӕр рӕстӕг уыдзӕн. Фӕндаджы уаццаджы ма фӕзындзӕн тротуар, светофортӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Арӕзтад ӕххӕст кӕнынц «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты. К настоящему времени подготовлено полностью основание от улицы Цоколаева до улицы генерала Дзусова. Это весь участок, который будет заасфальтирован. Установлен бортовой камень. Вот на одном из участков уже уложен второй слой. В настоящее время, как вы можете видеть, укладывается первый слой. Все работы планируется завершить в начале октября, если погодные условия нам не помешают. На этом участке будет обустроено уличное освещение, установлено два светофорных объекта.